Pasti jantungnya Rasulullah, karena air Zamzam juga itu adalah dari Nurun Muhammad. Sehingga ulama tarikah mengatakan, sitongenna tannia jantunna Nabitta macarepa. Tapi wae Zamzam ingin diisi barakah. Melo iliseri barakka wae Zamzam sehingga yalengngi kesempatan untuk menyentuh kalbunya Rasulullah. Jadi kebalikanna, Pak. Iya. Yang kedua, kan sebenarnya itu, Pak, Bu, dalam tarikah itu ada 23. Engka 23 aga-aga, semua dibalik. Itu bukan melihat dari depan, tapi dari belakangnya. Makanya disebut hikmah, karena dia dari belakang. Makanya pada di makkedaki, engka tau masekke. Sitongenna kalau tarikah itu tidak ada orang kikir. Yang ada itu adalah orang tamak. Jaji, ko engka tau makkeda masekke, tapodangi makkeda tennia iyaro masekke, iko magala millau. Iya. Kan gitu. Sebenarnya itu ndak ada orang kikir, yang ada adalah orang tamak. Karena rezeki itu sudah dicukupkan dan dilebihkan. Tidak ada yang kurang rezekinya. Itu, makanya selalu dibalik itu. Makanya di bab tasawuf itu tidak ada bab kikir. Yang ada itu bab tamak. Iya. Jadi ya, ko engka tau makkeda manna podangi, makkeda tau sekke, tapodangi kada iko magala millau. Aja nagare tillau tanna degaga tau sekke. Kan gitu. Itu babnya. Kemudian yang kedua, kita kenal Hajar Aswad. Hajar Aswad itu kan sebenarnya batu putih dari surga. Cuma makkeda to panrita itu berubah jadi hitam karena resonansi dosa orang yang menciumnya. Makkeda gurutta, sitongenna Nabitta nabaui Hajar Aswad itu bukan karena Hajar Aswad itu mulia. Tapi Allah ingin memuliakan batu itu. Sehingga Nabi diminta menciumnya. Aga maknana, Pak? Makkeda to panritae, de'gaga tau orang yang tawaf mengelilingi Ka'bah yang akan singgah mencium Hajar Aswad seandainya Nabi tidak pernah menciumnya. Itu dipastikan. Artinya apa? Hajar Aswad itu mulia karena Rasulullah pernah menciumnya. Itu. Yang ketiga, saya tidak bahas semua, cukup tiga saja. Karena ada 23 itu, Pak. Yang ketiga, Nabi itu kalau berjalan, itu ditutupi awan. Jadi, iyaro Nabitta tidak akan kena sinar matahari secara langsung. Tennia Nabitta sitongenna ijagai, tapi matahari. Nasaba iyaro matanna essoe polokkui nurna Nabitta. Kapan cahayanya tembus ke Rasulullah, maka matahari akan hancur. Jadi Allah menutupi Rasulullah supaya matahari itu tidak hancur. Itu kebalikannya. Makanya ulama-ulama tarekat itu selalu melihat sebenarnya yang mana yang dimuliakan. Itu. Makanya Rasulullah, apapun pasti ketika bersandar ke Nabi itu pasti mulia. Makanya kita juga sebenarnya mau ke surga itu karena di situ Rasulullah ada. Itu kuncinya, Bapak Ibu sekalian. Kemudian, Nabitta, saya ndak bahas tafsirnya, nah, di sini mungkin ada guru-guru kita yang ahli tafsir, tapi saya ingin mengambil empat kata pokok. Yang pertama adalah alladzi asra bi abdihi. Kemudian yang kedua, lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Kemudian yang ketiga, alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Itu yang pokok. Jadi makkeda to panrita, iyaro merajae sitongenna tania sempajang pokokna. Jadi ketika ada penceramah mengatakan bahwa Isra Mi'raj ini inti pokoknya adalah salat, ulama tarekat mengatakan bukan. Salat itu bukan, Isra Mi'raj itu inti pokoknya bukan salat. Disebutkan dalam ayat, inti pokok Isra Mi'raj adalah linuriyahu min ayatina. Itu inti pokoknya. Untuk memperlihatkan tanda-tanda kebesaran Allah. Jadi Nabi itu dipanggil untuk diperlihatkan. Karena Nabi sebelumnya tidak ada yang melihat, hanya diceritakan. Itu sih salah, Pak. Jadi engkaga Nabi pura tama suruga sampai dia melihat semua tingkatan surga dan semua model siksaan di dalam surga, tidak ada kecuali Rasulullah. Tidak ada juga nabi yang melihat neraka sampai tingkatan yang paling rendah ke atas dan berkeliling di dalam neraka kecuali Rasulullah. Tidak ada juga nabi yang sampai ke Sidratil Muntaha, sampai melihat wajah Allah secara langsung kecuali Rasulullah. Makanya disebutkan, "Linuriyahu min ayatina," untuk memperlihatkan, bukan menceritakan. Tapi kenapa sholat? Nah, ini kan aja jadi masalah. Kenapa sholat? Karena sholat itu oleh-oleh. Di mana-mana orang kalau pulang dari suatu tempat yang ditanyakan oleh-olehnya. Engka tau pole umrah, ya ko rewe aga nakkutana tauwe, aga nabawa. Cilla. Kan gitu, Bu, ya? Iya. Orang dari Malaysia mau datang ke Barru, aga nakkutanang, engka ga Milo. Tidak ditanyakan itu, kau ibadah apa di situ? Orang pulang dari umrah, de nakkutana te, kenro ko konge massempajang, kenro ko massiara. Tidak ada. Yang ditanyakan, aga mubawa, aga mupoleang. Kan gitu. Karena kalau bicara sholat, ada sudah sholat. Nasaba Nabitta, wettunna ibawa mappammula Masjidil Haram, dibawa ke Madinah. Dari Madinah baru dibawa ke Bukit Tursina, dari Bukit Tursina baru dibawa ke Baital Lahmi, dari Baital Lahmi baru dibawa ke Masjidil Aqsa. Jadi, iyatu Isra'na Nabitta, dena langsung Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, tidak. Jadi, iyatu Nabitta dari Masjidil Haram ke Madinah. Okkui Madinah ibawa Nabitta jolo, nappa isuro massempajang okko malaikat Jibril. Selesai sholat dua rakaat, nappa makkutana Nabitta, "Wahai Jibril, onrong aga iya? Kenapa saya sholat di sini?" Malaikat Jibril mengatakan, "Ini adalah Madinah. Kelak engkau akan berhijrah di tempat ini." Setelah itu Nabi dibawa ke Gunung Sinai, ke Bukit Tursina, disuruh sholat. Selesai sholat baru Nabi bertanya, "Tempat apa ini, Jibril?" Malaikat Jibril mengatakan, "Di sinilah Nabi Musa berbicara dengan Allah. Wa kallamallahu Musa taklima." Ini adalah Bukit Tursina. Setelah itu dibawa ke sebelah selatan Masjidil Aqsa, justru 10,7 kilometer melewati Masjidil Aqsa, itu ke selatan. Ada tempat di situ namanya Bethlehem atau Baitul Lahmi. Nabi disuruh sholat. Selesai sholat baru Nabi bertanya, "Tempat apa di, Jibril?" Malaikat Jibril mengatakan, "Di sinilah Isa bin Maryam dilahirkan." Setelah itu baru dibawa, dikembalikan ke Masjidil Aqsa. Masuk ke Masjidil Aqsa, Nabi sholat, tapi dia menjadi imam. Dan di belakangnya adalah seluruh nabi dan rasul, itu adalah makmum. Maka setelah selesai Nabi sholat, baru dia keluar dari pekarangan Masjidil Aqsa. Di situ ada batu yang bagian atasnya agak datar, tapi bagian bawahnya agak lonjong. Dan batu itulah yang ditempati Nabi duduk, kemudian dari situlah start Mi'raj. Nah, nanti batu itu yang mengikuti Rasulullah, tapi Nabi tegur, "Jangan kau ikut, cukup di situ." Maka batu itu sudah meninggalkan bumi, tapi dia juga bisa tidak bisa ke langit. Sehingga batu itu tergantung sampai hari ini. Itulah yang disebut dengan batu gantung peristiwa Isra Mi'raj. Itu masih tergantung sampai hari ini. Itu mukjizat yang tidak akan hilang. Pertanyaannya, ini kan jadi masalah. Kalau mengatakan nanti dari Mi'raj baru ada perintah sholat. Nah, Nabi sholat di Madinah. Nabi sholat di Bukit Tursina. Nabi sholat di Baitul Lahmi, jadi imam di Masjidil Aqsa. Sholat apa yang dilakukan? Kalau kita mengatakan sholat itu nanti ada perintah sholat. Itu makanya anre gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Kali Sidenreng, aga naseng gurutta. Iyatu sempajangnge pakkasiwiang maitta. Tania pakkasiwiang baru. Jadi mappammulai Nabi Adam sudah ada sholatnya. Sampai Nabi terakhir, Rasulullah, ada sholatnya. Makanya kalau kita buka, apa doanya Nabi Ibrahim? Pasti kalau hafiz-hafiz Quran tahu. "Rabbana liyuqimas sholah." Sudah ada. "Liyuqimas sholah." Sudah bicara sholat. Yang kedua, Nabi Ibrahim, Nabi Isa ketika ditanya, aga naseng Nabi Isa, "Saya diutus oleh Allah untuk memerintahkan salat dan zakat." Bicara sempajang. Yang ketiga, Nabi Zakaria, "Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab." Manessai. Dia sementara berdiri salat di dalam mihrabnya. Jadi aja takkeda iya maneneng kesempajang, pole mani mammeraja Nabitta, tidak. Salat itu sudah ada sejak nabi-nabi sebelumnya. Makanya yang mengawali mihrab itu kan Maryam. Kan Nabi Zakaria itu degaga wijanna kan, tidak ada anaknya. Istrinya sudah berhenti haid, sudah menopause. Yakin bahwa saya tidak punya keturunan, makanya nala anurena. Mako memang biasa ko to manang. Nala anurena napiarai. Anak perempuan, gadis belia, itu umurnya antara 8 9 tahun. Siapa namanya? Maryam. Dibuatkanlah kamar bilik. Iyaro kamarana degaga jendelana. Dulu itu kalau kamar cewek tidak ada jendelanya supaya dia tidak lihat orang lalu lalang. Jadi ko to mappiara anak makkunrai aja niteri jendela kamarana. Iya kan? Dan yang kedua, oh ini yang susah. Nabi Zakaria mengunci pintu Maryam itu dari luar, baru dia yang pegang kuncinya dengan istrinya. Jaji de nakkatenni goncing. Ayo kongka anak makkunraitta aja talengi goncing, opi dia le goncing motoro. Makanya maderri masuk angin. Dia sholat di situ, dalam riwayat itu saya baca dalam risalah, kurang lebih antara 3 sampai 4 tahun. Jadi 3 tahun atau sampai 4 tahun dia sholat di dalam mihrab. Makanya itu disebutkan dalam ayat, "Kullama dakhala alaiha Zakariyal mihrab." Setiap Nabi Zakaria masuk ke dalam tempat sholatnya Maryam, wajada indaha rizqan. Dia menemukan ada rezeki di situ. Jadi aneh, nasaba makkeda pekko carana iya anak-anak makkunrai-kunrai. Engka anre-anre ku ilaleng kamarana, na de nengka upatama, na iya makkatenni goncinna. Makanya kan bertanya, "Anna laki haza?" Dari mana ini? Aga jawabannya Maryam, "Huwa min indillah." Iya gagaewe langsung napaturu Puang Allah Ta'ala. De namateppa Nabi Zakaria. Masa tanniako nabi makkunra-kunraimu. Nasa nale langsung ko pappedalle Puang Allah Ta'ala pole langi e kongka to mana. Tiga kali dia bertanya, nanti Maryam mengatakan, "Innallaha yarzuqu man yasha bighairi hisab." Nappai takkajenna Nabi Zakaria. Tapi mappikiri, tannia paddoangenna iya nana istimewa. Tapi onronna, apa millau doang matokka, okko matokka bolae millau doangnge, tapi kenapa doaku tidak diijabah? Na anak mi willau, kenapa ini anak gadis bukan nabi? Baru beberapa tahun, depa nasiaga tanah monro, magi na iya tarima doanna, berarti onronna iya makanja. Makanya nasuruh, salah yuko tu. Keluar kau. Hunalika da'a Zakaria rabbah. Maka datanglah Nabi Zakaria ke tempat itu di mihrabnya Maryam. Dan itu mihrab dibikinkan dua anak tangga. Jadi dua anak tangga, itulah alasannya kenapa sajadah imam itu dua lapis. Dikasih ambala di bawah, baru sajadah di atasnya. Itu kuncinya. Yo putih di biasa ipallapisi bawah mi. Padahal ndak paham itu kaidahnya dari situ. Makanya disuruh keluar, makanya masuk. Hunalika da'a Zakaria rabbah. Makanya apa yang dilakukan Nabi Zakaria? Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Mattangangngi tettong massempajang okko ilalenna mihrabna Maryam, naillau doang. Aga nillau? "Rabbi habli min ladunka surriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a." Apa yang terjadi, Pak? Fanadathul malaikatu wa qaimun yusalli fil mihrab. "Annallaha yubasysyiruka bi Yahya." Langsung dijawab. Mattangangngi massempajang okko ilalenna mihrab ini lau anak. Turut to malaika e, langsung podangngi makkeda, "He, najanciko Puang Allah Ta'ala anak aroane asenna Yahya, nabi yang soleh." Takkajenna Nabi Zakaria. Ettana wonroi bolaku de nengka nitarima dokku. Okko mana tettong naitarima dongnge. Berarti memang inilah tempat yang istimewa. Iyanatu nakkibbua gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, nabage duai kamara'na. Sipu'e nonroi matinro, sipu'e nonroi massempajang. Itu adalah mihrab. Tapi iya ko engka nillau, tembus itu. Kiai Haji Maimun Subair, iya matotu napigau, nalacai kamar pribadinya waktunya melaksanakan ibadah haji. Jangan kau buka kecuali saya kembali atau saya meninggal, supaya tidak sembarang orang masuk. Masalahnya, iyaro idi maderri ko to melo massempajang, kenro-kenroki. Ko deno ko sampinna gulukase, lari ki lo ko benrenna lamarie. Kan gitu. Iya, ko engka tau ko gorosa dena lo, lari ki lo ko kamarae, engka tau ko kamarae, lari ki lo ko munrinna kadere, engka tau tuda ko kadere, leseki, sembarang kita tempati. Padahal WC kita buat sampai 30-40 juta, hanya buang kotoran. Tapi tidak ada tempat khusus kita buat untuk berdua-duaan dengan Allah, untuk bermunajat. Itu kekurangan. Kenapa ulama dulu doanya mustajabah? Persis sama ji Nabi Zakaria. Millau doang mato ko bolana, massempajang mato. Tapi kenapa dia tidak diterima doanya, diijabah doanya, padahal dia cuma minta anak? Karena tidak ada tempat khusus dia buat untuk berdua-duaan dengan Allah. Itulah alasannya kenapa masjid ini ke belakang, tapi yang ke depan ini disebut mihrab. Makanya itu saya, Pak, kalau datang ke suatu masjid, naisuro ka millau doang, tidak akan pernah saya mau berdoa. Karena tempatnya imam itu yang tembus ke aras. Karena itu yang disebut mihrab. Jadi okko bolata, Pak, Bu, akkibuaki, tapi bukan musalla. Kalau musalla itu kamar bisa dibuat musalla dan bisa ditempati berjamaah. Kalau mihrab, de memang to gaga tau dittama, idi memang tomi. Khusus tempat sholat pribadi mettomi. Ketika mau sholat baru masuk. Bahkan ada ulama, mursyid kami itu di Torika mengatakan, jangan kasih masuk jam tangan dengan handphone. Hanya tasbih dan Al-Quran yang bisa kau masukkan. Ya, ko melo ko massempajang sunna tahajud, kono tu tama. Melo ko madduha, masuk ke situ. Melo ko itikaf, masuk ke situ. Mau baca Quran, masuk ke situ. Mau zikir, masuk ke situ. Tapi jangan bicara dunia di dalam. Selama degaga ada-ada lino naleppakan lillah, tellu taummi monroi na nasa gurutta. Aga millau, tembus itu. Biar kata manusia mustahil, itu tidak mustahil di sisi Allah. Makanya wettunna Isra Mi'raj Nabitta, di langit pertama dengan langit kedua, tau makalelleang maneng ne masiruntu. Nabi makalelleang. Magai? Langit pertama Nabi Adam, degaga ambo'na, degaga indo'na. Langit kedua Nabi Isa sama Nabi Yahya. Nabi Isa dilahirkan dari ibu tanpa bapak. Nabi Yahya dilahirkan dari wanita yang sudah menopause. Iya ko akkala degaga. Kan gitu. Coba. Aga maknana iyaro, Pak? Iya ko sempajang, namo makkeda rupa tau de, tapi di sisi Allah tidak. Itu kuncinya. Dan itu tidak mudah. Makanya gurutta itu saya dapat, bukan saya melihat langsung, tapi disampaikan oleh guru kami. Itu gurutta na Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, ko engka santrinna melo rewe na degaga tampareng. Lao tu ko gurutta, "Puang, meka rewe na degaga diku je," makkeda, "Tamano nak ko tu kamara ini." Masuk di dalam. Ketika anak-anak itu masuk, dia, dan saya pernah ketemu dengan muridnya gurutta, ada beberapa yang sampai saya itu meneteskan air mata ketika dia cerita, Pak. Di Barru ini kita luar biasa, punya salah satu ulama. Cuma memang kita di Sulawesi Selatan ini tidak sama Kalimantan. Kalau Kalimantan itu, kalau ada makam wali, pasti dikasih kain kuning. Iya. Yo, idi okko ndak. Makanya biasa kalau dilihat orang ziarah ke makamnya guru itu biasa ke Soroboko. Itu biasa orang Jawa. Nah, sesungguhnya wali-wali Allah itu tidak masih di sisi Allah. Hanya Barru ini adalah kota santri dan mudah-mudahan itu barakahnya. Itu apalagi Pak Haji lagi, Pak Yusain lagi. Kenapa Barru ini, Pak, beliau tempatkan Barru padahal bukan orang Barru? Sebenarnya saya mengatakan itu sebenarnya magnet. Barru ini memang adalah magnet. Karena gurutta itu bukan wali sembarang, Pak. Makam itu luar biasa. Makanya orang-orang Mangkoso ini, orang-orang dari DDI ini luar biasa, Pak. Mesti bertawassul ke gurutta itu mengirimkan Fatihah. Karena kalau mau masuk surga, jalurnya syafaat. Syafaat itu syafaat Nabi, syafaat Al-Quran, syafaat wali, ulama. Jadi kita bisa masuk surga itu melalui jalur ulama, bukan jalurnya baginda Rasulullah. Jadi kalau baginda Nabi itu, Rasulullah itu syafaatnya. Umum itu ada dua, ada syafaat umum, ada syafaat khusus. Syafaat Al-Quran, kemudian ada syafaat ulama. Nah, itu. Jadi yang punya, kita punya guru-guru itu jangan tinggalkan, doakan mereka, insya Allah. Kelak di hari kemudian itu, makanya barisannya Darud Dakwah wal Irsyad ini ndak boleh terputus. Makanya saya itu sebenarnya, Pak, kalau masuk Barru berat ceramah. Berat sekali. Karena mestinya, biasa ka makkeda, mestinya orang-orang Barru ini ambil murid-murid langsungnya gurutta belajar di situ. Lihat mukanya. Salaman dengan dia. Kenapa? Karena di tangannya itu pernah bersentuhan dengan tangannya Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Dan matanya pernah melihat Gurutta secara langsung. Dan Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle itu ketemu dengan mata dan tangan ulama yang ada di Mekah. Gurutta Sa'ada juga ketemu ke situ. Nanti dari Gurutta Sa'ada ketemu yang di Mekah, nanti yang di Mekah sampai tabi'in, sampai ke baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iyanatu ampai anak pesantrengnge, Pak, Bu, majjama sibawa gurunna nappa nabau. Magai? Karena tangan gurunya itu pernah ketemu dengan tangan gurunya. Yang gurunya itu pernah ketemu dengan tangan gurunya. Yang gurunya itu sampai ke sahabat Nabi, sampai ke baginda Rasulullah. Iyanaro riaseng barakka. Itu kuncinya. Saya dengar tadi di sini ada yang magister dan ada LC, itu alumni Mesir. Wah, itu ulama-ulama Mesir itu sanadnya masih nyambung betul itu. Makanya Anre Gurutta Profesor Doktor Farid Wajedi itu luar biasa, Pak. Karena itu bersambung itu. Itu ndak terputus. Iyana riaseng al ulama warasatul anbiya. Itu yang tidak boleh hilang. Ini yang penting saya sampaikan. Di Samsam ini luar biasa. Nanti punya sanad Quran. Mestinya Pak Haji, kita punya tanggung jawab berat ini. Karena di sini penghafal Al-Quran, saya sering sampaikan itu kepada hafiz Quran. Dua hal harus dijaga. Sambung sanad, jangan lepas. Itu ndak boleh lepas. Sanad Quran itu harus betul-betul diambil. Kalau di Makassar yang sanad Quran yang Gurutta Syam Amir. Iya. Itu sudah kemarin dikasih sanad. Jadi penting. Namo iyaro imang-imang kampung sitongenna, bagi mestinya ada pertemuan. Ini Pak Wakil Bupati ini kan ketua DMI ini. Mestinya ada pertemuan seluruh imam masjid dan musholla. Itu dipertemukan, kemudian dikasih sanad Quran. Cukup sanad Fatihah. Ndak usah sanad 30 juz. Kasih sanad Fatihah. Jadi suruh dia menghadap, perbaiki bacaannya, nanti dikasih sanadnya. Karena Fatihah kalau tidak sah, wah itu tidak sah sholat. Nah, dia jadi imam. Nah, sekarang tidak ada sekolah imam. Degaga sekolah imam. Ndak sama di Turki, ada sekolah imam. Tapi okko Indonesia ini, utamanya di Barru, Sidrap, Pangkep, tidak ada sekolah imam. Jadi mestinya inisiasi, olli manengngi ro imangnge. Nappai pabbaca Fatihah, yang duduk itu yang punya sanad Quran. Nanti dia kalau sudah bacaannya benar, dia ijazahkan sehingga sanad bacaan Fatihahnya tersambung sampai ke baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu penting. Dan itu pekerjaan rumah. Kalau di tarekat, itu berat, Pak. Makanya saya tidak mau jadi imam. Iya disuruh kiri kanan, saya ndak mau. Biasa saya imam, Pak, tapi saya harus tunjuk semua itu. Biasa kalau melakukan perjalanan, kemudian singgah di masjid, kemudian sholat, kadang lima orang. Saya suruh semua itu yang lima. Saya minta, kita imam. Tidak mau dia. Itu tak minta. Sampai lima-limanya saya minta, tidak mau. Baru kadang saya maju itu. Karena nanti di hari kemudian ku kasih tahu itu, kalau malaikat tanya, "Kau imam?" "Ya, saya imam," karena lima-limanya tidak mau. Ya, itu sudah selesai itu. Iya. Karena berat, itu tidak mudah. Kalau bacaan surah tidak masalah. Karena itu kan tidak wajib, itu sunnah. Tapi yang wajib itu Fatihah. Ya, ku iya masalah, masalah mana? Ini penting. Itu sanad Quran itu berat, Pak. Di Zamzam ini kan sudah ada para penghafal yang punya sanad. Nah, itu ya. Makanya anak-anak kita yang menghafal itu luar biasa. Jadi bahaya itu, Pak. Sanad Quran itu. Termasuk Imam Masjid Istiqlal yang saya sama-sama di Sorong beberapa tahun lalu, itu hanya mengambil sanad Quran di Madinah itu 8 bulan lebih. Padahal dia sudah mungkin hafalannya, tapi harus ke Madinah. Mulai dari bacaan itu harus diatur. Menyebut neraka tidak boleh dengan suara keras. Ketika menyebut siksaan harus diikuti itu. Itu berat itu. Jadi tasekkame magampang mancaji imang. Aja lalo. Maka ga tau pa nappa ketellu lao mangaji, teppa beloni mancaji imang. Allahu Akbar. Wah, wah, ini jadi masalah ini. Ini. Itu ndak mudah. Jadi itu saya anukan, Pak Bu. Ini yang paling pokok. Kemudian, jadi Nabi itu, kalau kita mau menarik, sebenarnya kuncinya begini. Iyaro Nabitta dari langit pertama ke langit kedua, ke langit ketiga, ketemu dengan Nabi Yusuf. Kalau ahli ilmu itu bicara, jadi iyaro Nabitta profesor dengan tujuh keahli, delapan, sembilan, sembilan keahlian. Nabi Adam itu kan ahli tanaman, ahli mengetahui semua nama benda. Nabi Yahya dengan Nabi Isa. Kalau Nabi Isa itu kedokteran modern. Makanya tidak ada yang bisa mengalahkan keahliannya Nabi Isa dalam kedokteran, karena bisa menghidupkan orang mati atas izin Allah. Ini dottoro'ta napamate tau tuwe. Ya, sibalikan lagi. Ya kan? Iya. Kemudian ketemu dengan Nabi Yusuf. Nabi Yusuf itu adalah ahli ekonomi syariah. Makanya dia bendahara di Mesir. Bendahara negara. Mengelola keuangan negara, bagaimana menjalankan ekonomi Islam, itu Nabi sudah belajar sama Nabi Yusuf. Ahlinya. Naik ketemu Nabi Idris. Nabi Idris itu adalah ahli dalam tulisan. Karena dia yang paling hebat juga dalam ilmu hakikat, dalam zikir. Makanya Nabi Idrislah nabi yang bisa mengelabui malaikat. Makanya Nabi Idris itu ada di dalam surga, nasaba nakalasiangi malaikat. Iya, napodangi makkeda mapeddi ka ko to mate. Makkeda mapeddi nasaba pacobaika, meka cobai maga peddina ko to mate. Atas izin Allah dicabut nyawanya, dia merasakan sakit, nasengaja jo mparewa'i. Alengnga jo kesempatan lo mite ranaka. Dia masuk ke neraka berkeliling, nasai pasuka, maka rajin ngonrong koe. Bawa ka lo cinampa suruga, meka lo mite suruga. Setelah sampai di surga, dia tidak mau keluar. Dena me massu. Napodangi malaikat, nasai aja na ya wassu, monro bawang na, oke, poda bani Puang Allah Ta'ala, maka dena me massu. Maka dia malaikat, dena cocok lo tau, ko dena pole neraka, nasa wasa pole ni ona sibawa. Itulah yang menyebabkan Nabi Idris itu di dalam surga. Itu karena dia dekat dengan Allah. Apakah istimewanya Nabi Idris, Pak? Katu narampe gurutta Kali Sidenreng ceramahna. Laipabbainei malam pertama botting paru berhubungan dengan pasangannya, purai berhubungan soro tudang takkajenna. Aga napau? Lebbi manyamengngi ko maringngerang lao ri Puang Allah Ta'ala neko sideppeka baineku. Jauh lebih nikmat ketika saya mengingat Allah dibanding berhubungan suami istri. Engka ga botting paru mulle paui makkoro? Dega. Iya. Itu kuncinya, Pak. Sehingga dia disebut ahli zikir. Kemudian naik, ketemu nanti Nabi Musa. Di langit ketujuh ketemu Nabi Ibrahim. Ini Nabi dua makalele, Pak. Nabi Musa sipabbicara Puang Allah Ta'ala, tapi kenapa di langit keenam disimpang? Sedangkan Nabi Ibrahim tidak bicara langsung sama Allah, kenapa dia di langit ketujuh? Biasana kokki jabatangnge, nigi-nigi tau berani bicara langsung, berarti ajudan, berarti dia paling dekat. Tapi manengka yawa itaro? Nabi Musa, ya, wa kallamallahu Musa taklima, sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Manengka ko langit keenam itaro? Nah, Nabi Ibrahim tidak bicara langsung sama Allah. Tapi kenapa dia di langit ketujuh? Ternyata alasannya Nabi Ibrahim itu disebut Khalilullah. Kehebatannya Nabi Ibrahim mabessai tau malabo. Jadi iyatu tau mabessae macawe okko Puang Allah Ta'ala. Itu je. Jadi Nabi Musa sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala, tapi de namabessa. Dia pada besar Nabi Ibrahim. Makanya Nabi Ibrahim di langit ketujuh. Nappa Nabi Musa di langit keenam. Jaji pasangi. Namo rajingi massempajang ko masekkeki, dega gunana. Pasang tau panrita ya. Iya Nabi Ibrahim, de memang to gaga tau de nasidekkaiwi. Nasaba wettunna nillau okko Puang Allah Ta'ala, alengnga kesempatan, Puang, meloka panre manengngi sininna atammu, mappammula iya engkae makkokkoe lettu kama lino. Makanya dimerintahkan malaikat masuk ke dalam surga mengambil satu genggam kapur. Iyanaro yalengngi Nabi Ibrahim, nakemmoi. Yang di tangan kanannya isuroi mappengi no tasi'e. Yang di tangan kirinya dia lemparkan ke darat. Yang ke laut itulah yang menjadi garam laut, dan yang ke darat itulah yang menjadi garam darat. Makanya ada garam Himalaya itu. Nah, de tu gaga tau lino de nanre pejje. De gaga. Iyanatu passidekkana Nabi Ibrahim. Nayaseng tau mabessa. Iya tona tu ampai Nabi Ibrahim. Istilahnya itu kako makkatobbai dulu ada hai tau kan depu. Makkaroba 1000 bembe, 100 unta. Jadi, iya idi tau sogi e, aja na ciddi sapi tagere ko makkarobaki. Apa iya tu karobae standar minimalnya tujuh nama, satu ekor sapi. Iyanatu dega cau riawai. Itu mi paling rendah. Kalau mampu satu ekor sapi satu orang. Tapi iya ko satu ekor sapi, usahakan aja na makkeda sapi masoli ladde, iya 100 juta aja. Namo iya mitu sapi beli ta 25 juta, tapi telliwi eppa. Daripada 100 juta telli siddi. Na iya ko makkarobai tauwe aganna ibilang bulu-bulunna. Kega mega bulu-bulunna ko ciddi ne ko eppai. Pasti mega eppai to. Ini yang kadang orang tidak pikirkan. Jadi, ya, ko meki mabbilang pahala, makanya sapinya Pak Presiden Prabowo itu makkeda sikoto siddi tong, rogiki. Aja na sapi makkero madda 7 juta telli, sapi balina, tabagi. Ko kampong desa koa ciddi, ko desa koa, desa koa, de nagaccau ega palanna. Iya, daripada ciddi mina 300 juta. Kega mega bulu-bulunna. Ini yang kadang orang tidak nilai pahalanya. Tapi hanya melihat besarnya. Iya. Addekengi, addekengi. Nasaba melo di tu ko maegaki, pakajaki reken. Iyanatu nakkeda Nabitta, sedekah yang amal jariah yang paling besar pahalanya bukan penghafal Quran, bukan. Amal jariah yang paling besar pahalanya, kata Nabi, mengalirkan air. Kega yaseng? Sumur bor. Iya, sumur bor. Apa iyaro sumur bor e cicemmi mabbor. Iya ko menre'ni ero wae, napakei majjenne nanae, nalao massempajang, lolongengngi appalang. Pura massempajang nangaji, lolongeng siki appalang. Iya pa waeta napake majjenne. Iyaro wae jenne mitti e nainungi bere-bere, makkeappalangi, matterui lo ko ure'na serri e makkeappalangi, no yo ko ure'na taneng-tanengnge, mancaji passidekka matteru. Iya ko ninungi tauwe iyaro wae eronna oro sumur bor, 40 essona, 40 wenninna nappa cappu ko wettanna. Berapa lama dia beribadah, depi sikkiri'na, depi mangajinna, depi massempajanna, de napaja, namagapi nacappu wae, tidak akan habis sampai dunia kiamat. Iyanaro tau maupe. Iya. Jadi iya tu mata paling matanrewe, Pak, pahalana pengairang. Iya. Memang, makanya hitung-hitungannya begitu. Apalagi makkeda pesantren makkopa, nangka sumur bor, siaga na pakapala korang okkoe. Bukan mai ku iyaro napake majjenne, tette majjenne nana nappa lao mangaji. Setiap bacaan itu kita dapat, depiga sikkiri'na. Yako makkibbuai dosa, de to malolongeng. Tapi yako makkibbuai deceng, malolongengngi matteru. Idi na tau maupa ladde, padahal cicemmi ongkosoki. Itulah kenapa air itu luar biasa, Pak, pahalanya kata Nabi. Itu Bukhari Muslim. Makanya engka to tu tau massidekka wae rinumi nasidekka. Iya, iya, ko makana makkeda ide nagenna diku ya upake makkamaja bor, Ustaz. Wae to nasidos, makkeda namu iyaro wae sidos macipi to, magampang. Allimanni teh kotak. Tatajengi Pu Imang. Iyana tanggala siddi, alengi te kota. Ma Pu Imang, inungi, aja lalo de minungi. Pura nainung Pu Imang, kadoko ki tu minung Pu Imang. Pokokna tainungi itu. Purani minung, tabilani, 40 pasi essona ro masuk nappa cappu. Jadi nadapini 35 essona, alesiki te kota siddi, tajasi Pu Imang. Itu kuncinya. Makanya orang dulu itu tak bagi dua. Engka yaseng passidekka, engka yaseng tolak bala. Iya ko malleppe'i tauwe, sedekah itu di belakangnya tolak bala. Tolak bala jolo nappa passidekka. Makkeda aga bedana? Oh, sisalai. Iya tomatoatta riolo nasengnge tolak bala lari lokko tauwe. Makanya iya tu imangnge ko Jumai, tudang ko tu sunna masigi. Iya ko tomatoa riolo ningerang mopa. Tudang ko tu sunna masigi maddoi bawa kaluku tuo. Iya, wicanga kaluku nappa yale di 5000, 2000 rupiah, nasilakang ko tu nappa nasuro millau doangi, iyana riaseng tolak bala. Magai? Karena nanti itu tidak masuk ke masjid, nalai Pu Imang. Nanrei untuk keluargana. Khairul mal ar-rijalun saleh. Sikanja-kanjana waramparammu narekko orang saleh yang mengambil. Nasaba de na mungkin napake mapporkas. Iya, pasti itu. Nappani engka tu laleng kenne. Iya, nengka tau panre tau madeceng, madeceng anakna. De nalo lao sala wija-wija. Makanya ko engka ustaz lao sala wija-wijanna, iya tu ustaz e jarang mi mappanre. Paseng itu. Nasaba iya nengka tau magala massidekka anre, panre padanna rupa tau, insya Allah anakna madeceng. Itu. Iya, na makkeda iya tau kalasi ma ustaz de, assidekkaki. Assidekka anreki. Ah, iyanatu ampai imangnge tuli yolli lao mabbaca. Makkokkoe jokka mopa ko berru to. Baca doa salama, baca doa wariala. Iya, iya ko to melo maddeke, Bu, magampang. Aja banna to lipu imang. Tasuro banni ma video call. Iya. Atapa HP bawani kada Pu Imang. Gilirakku si video call ni. Abbaca di okko tu. Okko di bolana mabbaca. Aja nana lao bolata, kappa video call, tangkalingi, amang ami bawani, aming, aming. Iye, purani natutu ni Pu Imang, de nana kajokka-jokka Pu Imang. Okko bamani bolana massulekka e, niga situ makkalipong. Ma video call siko, niya si millau doangakko. De nana salai bolana. Iye, makkeda ko misalna ko to mabbicara, makkeda memi paddoangeng mi butuhkan. Namo ma video call mi, ko paddoangeng mi butuhkan, tapi bukan itu. Tania. Aga barakka'na baca doang. Nomoro siddi, paling tidak napau, pura nalauwi bolaku tau madeceng. Nomoro siddi. Nomoro dua, tamu utona pattola abala. Nomoro tellu, nillau doangengnga. Nomoro eppa, anre. Iya anrewe 40 essona 40 wenninna nappa cappu ko wettanna. Selama massempajang Pu Imang de upaja lolongeng barakka selama 40 hari. Yang kelima, engka to ampello talengi Pu Imang. Iyaro ampelloe napake nallengi songko, nallengi sandala, nallengi waju-waju atau napanreangengi keluarganya, maka itu mabbarakka selamanya. Itu tujuannya sebenarnya orang tua dulu. Iya kene paddoangeng mi namo de nolli imang, namo le nami millau doang. Tapi aga nasappa? Barakka. Ini yang orang tidak paham. Makanya kongkai mallau bolata mabbaca na de nanre gatti do cilinna. Iya, nasaba kan anrewe ni. Kan anrewe. Makanya guru-guru tarikah, tapi ndak usah ikuti yang ahli syariat. Guru-guru tarikah, namo mappuasa, namo kasi mappuasa. Nengka tau molli mabbaca doang, tette 5 ni atau purani assara, mappuasa sunna iya. Nengka molli mabbaca doang, dihidangkan makanan, narusak puasanna tu. Padahal mappammula, mappuasa mappammula ele. Kenapa dia batalkan puasanya? Aga naseng? Sunna'mi puasaku, waji'i wanre iya anrewe. Saya mendahulukan yang wajib dan membatalkan yang sunnah. Karena memakan hidangan itu wajib, sedangkan puasanya adalah sunnah. Maka nabatalkangi puasanya untuk melaksanakan yang wajibnya. Itu kalau ahli tarekat, tapi aja tosi tattungkai. Akkeda engka matu molliki okko mappuasa bawang di jolo. Ah, itu jadi masalah. Ya. Kecuali puasa wajib jangan. Makanya ada beberapa ulama itu kadang puasa tiba-tiba kenapa dia makan. Itu kalau tarekat begitu, Pak. Iya. Jadi maderri ki di makkeda makatoa dodong, anre mi perusak puasana. Oh tidak, dia melihat sisi hukumnya. Nah, iya. Itu. Nah, ini. Tapi aja moi di yo. Kemudian Nabi naik ke langit ketujuh. Okkoni langit ketujuh tu Nabi telleppang. Makkedai Jibril, "Gangka ma iya, iya Muhammad." Makkedai Nabitta, "De Jibril, namappammulaki jokka to sibawa, aja lalo musalaika, dampingi saya sampai ketemu dengan Allah." Makkedai malaikat Jibril, "De ullei Muhammad." Makkedai Nabitta, "De, semua kekuatanmu mesti kau satukan dulu baru bisa kau temani aku." 360 pannina malaikat Jibril, nasiddimi pannina malaikat Jibril dalam riwayat, nakibaskan, akkapitu naccenneri lino, ko siddi pannina nakibaskan, na 360 pannina malaikat Jibril dia kibaskan, de nulle salai onronna. Itulah tempatnya makhluk. De nullei, okkomi langit ketujuh. Jadi makkedami tu malaikat Jibril, "Atterruno Muhammad, de udampingiko, nasaba iya ko menreka, hancuruka." Iyanatu na Imam Ja'far Al-Barzanji dalam kitab Barasanji, narampe makkeda, "Anta nurun fauqa nurin." Engkau itu Muhammad cahaya di atas cahaya. Nasaba malaikat Jibril cahaya, kau juga adalah cahaya. Tapi yase'na Jibril monroi. Nasaba hancuru malaikat Jibril ko naccioriko. Makanya disebut anta nurun fauqa nurin. Menre'i Nabitta, aga napau Nabitta, Pak, Bu? Makkedai, "Tellu paddissengeng nalengnga Puang Allah Ta'ala." Itu dalam kitab Kunuzus Sa'adah. Tellu paddissengeng nalengnga Puang Allah Ta'ala. Yang pertama adalah ilmu syariat. Yang kedua adalah ilmu hakikat. Yang ketiga adalah ilmu asrar ilahiyah. Ilmu syariat saya diwajibkan untuk menyampaikan. Ilmu hakikat boleh saya menyampaikan, boleh tidak. Saya diperbolehkan memilih. Tapi ilmu asrar ilahiyah saya dilarang oleh Allah menyampaikan. Itu rahasia. Makanya engka paddissengeng tu de napaui Nabitta. Makanya tidak ada satupun hadis. Ya, ko tabuka kita hadis saya, tidak ada satupun hadis yang mengatakan wajahnya Allah seperti ini, modelnya Allah seperti ini. Kenapa? Karena itu asrar ilahiyah yang tidak boleh disebutkan oleh Nabi, padahal Nabi ketemu langsung dengan Allah. Aga napau Nabitta wettunna siruntu Puang Allah Ta'ala? Pertama kalimatnya, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah." Allah langsung menjawab, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Siruntu langsung niro. Aga naseng Nabitta, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin." Iyana naseng gurutta Kali Sidenreng. Makkeda iya kene iya nanakkedana Puang Allah Ta'ala, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Selesai. Makkeda, "Upassalama'no Muhammad, upabarakkaki tono." Ai de nagaga wingngerralleangngi. Makkeda, "Yang penting salama'na, selesai persoalan." Tapi Nabitta de. Ipodanni ko Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Upassalama'no, walettono barakka." Aga naseng Nabitta, "Assalamu alaina," napaccomopi, "wa ala ibadillahis sholihin." Nalai deceng ningngerangi Nabitta. Iya. Nalai deceng apa iya kene iya, apa de nawingngerang. De. Iya nakkadana salama, salama no. I persoalangi belakang, i monri urusu'na lemu. Iya Nabitta de. Ipodanna makkada, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Nillaui Nabitta, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin." Sininna atammu po yang soleh paccura maneng. Itulah yang diterima oleh Allah. Iya tonae narampe tau panritae. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Nigi-nigi baca iye kalimat e, itu pahalanya sama dengan ibadah haji dan umrah satu kali. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ini pahalanya pada narekko to siruntuk langsung ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, padai appalanna narekko siruntuk manengngi sininna wallinna Puang Allah Ta'ala iya engkae ri lebo'na iya tanae. Maka itulah doa yang paling mulia di dalam tahiyat itu. Iyanatu ampai, Pak, Bu, degaga cau tanre itu appalanna sampajang. Nasaba engka iya assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Siaga atanna Puang Allah Ta'ala soleh illau doangeng maneng, maka rewe i paddoangengnge lokko ridi. Iyanatu ampai tau massempajangnge, Pak, onrong asalamakeng memang. Iya. Iyanatu na wappasang-appasang ladde tu iya, Pak, Bu. Aja lalo na de tassempajang. Aja takkeda de je uhusu ai monri pi persoalan. Na Puang Allah Ta'ala matoje malengi teppe. Alena mato gangkai teppe. Yakkuragaimi bawang samamputa. Yang penting aja taccule-cule. Yang penting yakkuragai. Nanisseng makkeda seko mi teppe na lacundekkewe. Aja na tamega. Naisseng, na naisseng, na alena mato paling. Kan makkiro. Atie kan nonroi. Alena mato malengi paringerrang. Na iya matomi pake maringerrang. Alena matomi ingerrang. Na alena mato tu palengi. Kan makkiro. Ipattuju bawang midi. Cuma mega mi tau sessai alena. Apa melo i mitai Puangnge. Nasessa alena. Inatu namega pakkutana, pekko je carana ingerrang Puang Allah Ta'ala de nengka nirita. Salah memangi, Pak. Iya ko meki, makkeda meki mitai nappa meti ngerrang, deni ngerrang, asanna ko pura ita, inawa-nawaini. Apa iya ko purani tita, nappaki melo de tu tingerrangi, tanawa-nawaini to, Pak, makkeda makko do cilina, makko ulunna, iyana tu. Iyana tu yaseng pannawa-nawa. Ere, makkeda marajing, maka gampang. Nangka lalanna nalengi Nabitta. Aga napau Nabitta? "Anta'budallah ka'annaka tarahu." Sompai Puammu pada ko muitai. "Fa illam takun tarahu," yako de mullei, "fa innahu yaraka." Iko bawang nayaki makkeda naitaka, maka gampang, Pak. Ih, nanapau je tu Nabitta, sompai Puammu sanrawe-rawe, pada ko muitai, iyanatu nengka tau massempajang, Allahu Akbar. Biasa ki runtu to? Engka ko Wajo, Pak Haji. Saka leppang, weh. Weh, ada di Wajo itu. Tolo Siwa. Lalengnge lo Siwa. Ada di situ. Oh, Allahu Akbar. Jadi iya ria, katabbere tona, Allah, wih, naulangi mopi. Tapi naisseng to jamaana, apa iyaro jamaana pi aruaka apa takoro nisseng to. Iya ko pura kena Allahu Akbar. De nakatabbere alena titibami mite nasettani apa. Iya mero napau nasettani apa. Itu. Iya. Padahal sebenarnya kan masing-masing ada dalil. Ini kalau kita di tarekat. Yang pakai as-salatu mi'rajul mu'minin berarti kan menre. Mi'raj. As-salatu mi'rajul mu'minin. Yang kedua, wallahu alal arsy istawa. Jadi ero Puang Allah Ta'ala kan di yase, makkeda yase. Berarti ada makhluk menre la yase. Napenre alena, sioloppi Puang Allah Ta'ala, pada Nabitta wettunna natarima sempajangnge, nappa maddaka, wae maraji-rajing. Iya nengka anak-anak marukka cia sisambung. Iya, maraji-rajing itu. Iyanatu namaderri mannoko kongka anak-anak marukka tamu, subhanallah, anak-anak, suruh manengi massu. Marukka de tu khusyuk, padahal namo de ga anak-anak marukka de tu na khusyuk. Alasan itu. Iya. Jadi iyaro napake. Engka, kalau ada yang pakai di sini, itu tidak salah, tapi agak berat. Kecuali bagi orang yang betul-betul bersih hatinya, itu bisa terkoneksi. Karena memang dibukakan pintu-pintunya. Disebut kasyaf. Yang kedua, iya bangsanaku iya apa? Aja na tenre, nangka mato dalele ipake. Aga, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Tuli engkai sibawa iko kenro-kenro ko monro. Allah selalu bersamamu di mana pun kau berada. Bahkan ada, "Wallahu aqrabu min hablil warid." Allah itu lebih dekat daripada urat leher. Aja na tenre, kega pi pake. Fa illam takun tara, fa innahu yaraka, pada ko engka CCTV. Naitaka Puang Allah Ta'ala roko, naitaka sujud, maka nyameng, Pak. Aja na tenre la yase. Oh, maliwa lokko langit ketujuh. Oh, etta paga. Iya, aja na. Iya. Kan gitu. Makkeda, mega to tu makkeda, na maka je rejji khusyuk, Ustaz. Iya naro sedding makkeda, pekko je carana massempajang pi nappa mubba maneng. Kada begitu. Makkie, nomor siddi. Iya nengka tau makkeda saya tidak mampu khusyuk dalam sholat, saya pastikan, pasti di saat dia berwudu, dia tidak khusyuk. Dipastikan itu. Iya nengka tau majjenne na de na makanja paringerranna ri laleng jenne'na, de nulle makanja paringerranna ri laleng sempajanna. Itu kuncinya. Makanya wudu itu adalah pakaiannya sholat. Iya nengka tau majjenne tuli mannenna'mi. De nullei, namo pekko batena titti de nullei. Karena terhijab. Tapi iya ko makanjai kehusyuannya dalam wudu, insya Allah. Yang kedua, iya ko meloki, pattareka e napake ye, tania passyarea. Iya ko meloki makkedde, ko meni kama tauwe, tapakanjaki rampenna nyawata, tapangoloi atitta lao ri Puang Allah Ta'ala. Tillaui na alena makkatenniwi atie. Paringerrangi aja naleppa. Itulah sehingga iyaro tau panritae ko makkatabbere'i, pada saat dia meletakkan tangan, iyatu duae limanna, pajjello'na siba datu limanna mallempu itu. Nappa naredda'i okko tujunna adda'na. Dia minta itu supaya Allah tidak melepaskan kita untuk mengingat Dia. Tapessa iyaro. Makanya Allahu Akbar. Tapessai. Minta memang supaya dia tidak lepas. Insya Allah. Kemudian yang ketiga, iya ko to melo makkedde, asyhadaki. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nappaki makkeda, Allah, Allah. Takoneksikan memang sambil berdiri, Allah, Allah. Iya ko makkedani Allahu Akbar, sikoneksi memang itu. Nasaba ipasisumpung memangi sebelum katabbereki. Itu yang diajarkan pada mursyid-mursyid tarekat untuk bisa koneksi. Tapi iya ko to makanja memang to paringerranna, Pak De. Iya natama tenang langsung Allahu Akbar, koneksi memang. Iyanaro mega tau maccuri. Silalona lettu de pernah makanja ngolona. Allahu Akbar. Wah. Wah. Ini kecio-cio pappada nasa. Nasa iya Imam Malik upake. Wah, iya Imam Malik majjenne memang okko bolana nassempajang sunna, de gaga lapalang naleppakang lilla kecuali sikkiri, nappa de nengka napita makkita leang, cukupmi bawa jokka. De nengka naleppa paringerranna, langsung tama masigi, langsung Allahu Akbar. Nasaba sisumpung memang ni pole bolana. Iyo pui dicappu dua batang. Nappa tama nasa Allahu Akbar. Pajaiwi. Konro melo sisumpung. Ini penting saya wasiatkan ini. Iya. Tapi makkedai gurutta, iya mani ro upake. Makkedai tau panritae, iya ko massempajang ko na usahakan iya ko lessei parewai. Pada ko to mammotoro iya naleko calagana pallempusi. Iya. Iya nalesse rewa ko allo lisuanna maringerra de, maringerra de, maringerra de. Iyanatu yaseng khusyuk. Iya. Iya miko iya ronna tapake makkeda merasakan dilihat oleh Allah, manyameng-nyameng tu. Magampang. Naitaka Allah roko, naitaka Puang Allah Ta'ala suju, itu makanja ladde. Nappa berbisik-bisik dengan Allah, apa de tu gaga sempajang, apa de gaga lapalanna. Mallapaleng maneng tu sempajang, sepakat ya ahli fikih. Maka de nengka tau massempajang na de nakedo timunna, batali sempajanna. Pak ketu to, Allahu Akbar. De gaga kedo. Itu ndak boleh. Mesti bergerak itu. Maya tu nakkeda naleppakengngi lilla nasaba lapaleng. Iye. Aja lalo tammekko bawang. De tosi naweddingi ladde. Nassabari terganggu tau, yasengngi sowis. Engka tu tau, Allahu Akbar. De nawedding. Iyanatu pabbere jama tama ranaka. Yang kedua, kega pabbere jama tama ranaka? Iya neddangnge imangnge roko, neddangnge imangnge suju, neddangnge imangnge tokkong. Ini yang bahaya. Iyanatu ampai de nawedding to suju, narekko de nalettu imangnge yawa. Onrong sujudna. Tudappi imangnge nappaki tudang. Sujudpi imangnge nappaki sujud. Makanya idi imangnge tapahangi, yako meki passalama i makmutta, aja lalo nassama gerakatta sibawa Allahu Akbar. Mepi lettu sujud tatakkada Allahu Akbar supaya de neddaki makmungnge. Apa iya ko makmungnge melo yatoro tau ega, maderri nallupai. Iyo poko imangnge, dena, iyanatu ampai engka tu imang patamai ranaka makmunna. Kega, wi Allah, engka dita yase tatto kopi ulunna imangnge yawa. Ini penting, penting sampaikan. Nasaba orang itu, Rasulullah mengatakan, orang yang dibangkitkan di dalam api neraka dan diganti kepalanya dengan kepala binatang adalah orang yang berjamaah tapi dia mendahului imamnya. Itu bahaya, Pak. Iyanatu ampai, namotu mabbere selleng imangnge, de to nawedding to massamang, apa iya kokkui mazhab Syafi'i, nasengi ilai yolong imangnge tu. Ko mabbere sellengi imangnge lao atau, aja tabbere selleng idi, lao abiopi imangnge mabbere selleng, nappaki mabbere selleng lao atau. Makanya iyatu ballagae, mabbere selleng lao abiopi tu imangnge, nakkada ballagae, "Assalamualaikum warahmatullah." Iyanatu ampai nasaba megani tau de napahang pakei ballaga tauwe. Iyatu ballagae tania itu makkada mappalettu suara, iyatu jagaiwi makmungnge. Apa imangnge aja namupake maladde saddamu iko, iyanaro ko mubacai korangnge namaladde, iyako makkadaka Allahu Akbar, aja namaladde, ballagae pa matu, roko po nakkada ballagae Allahu Akbar. Tokko po nakkada ballagae, "Sami Allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamd." Itu supaya aja natama ranaka makmungnge. Kan makkiro, itu berat itu, Pak. Aja kamma laoki mabbere jama memi tama suruga na tokko mi naraka cumpa. Ede, maje nangka ya ko kaboro. Iya. Engka to cedde okko makkunraie parellu palettukangngi. Iye, iyatu ulu'na makkunraie aurat i. Namo mani silampa tette'i aurat asenna. Jadi iyako pitai ulu'na makkunraie ko massempajangngi, batal i sempajangnge nasaba sara essana sempajangnge menutup aurat. Iya kokko e, Bu, bulu-bulu asenna. Bulu, de nabatal. Iya niko, makanya ko melliki sali sapa aja na iya rongkai goro'na yase. Kan tu makkunrai melli sali sapa engka rendana yase, onro to nengka ulu'na pada antenae makkohe. Masalah itu. Yang kedua, pakai mazhab Syafi'i. Iyatu talkumna makkunraie, iyako nagettengi lao monri, napita yawana sadanna, batal i sempajanna. Karena ini bukan wajhun. Ah, iya ellongnge. Bahaya tuh. Makanya talkum yang ada di Malaysia itu engka kare'na ko yolo. Ada kainnya di sini. Naggalangngi ko melo ipake massempajang. Ada itu. Biasa ki runtu to? Iya mega ko Sopi, Bu. Nggih. Itu. Jadi tatutu aja napita iye. Nasaba iya watasa yasenna iya napita iye, pita yallongnge mutlak batal karena ini sudah aurat. Tapi cadar tidak dipakai sholat, makruh kalau Syafi'i. Iya makkunrai maccadare suroi leggai cadarna. Makanya itu ketika orang wukuf, cadar itu dibuka. Iya kene iyaro cadar e wajib hukumnya untuk dianggap wajahnya perempuan adalah aurat, tidak mungkin dibuka pada saat wukuf. Itu kuncinya. Jadi saya itu, Pak, sampai hari ini mengatakan, walaupun Syafi'i mengatakan wajib pakai cadar bagi wanita untuk menjaga aurat, tapi ketika dia sholat, suruh buka. Ini penting, Pak. Karena cadar ini ada bahayanya. Karena nanti kita terlapisi. Itulah sehingga kenapa juga tidak boleh sujud pada kain yang melekat pada diri kita. De nawedding itu saliseppa e lai soro lai yolo nappai sujuki yase'na. De nessa sujud e menurut Imam Syafi'i. Karena sujud pada benda yang melekat pada diri kita. Megani nakenna. Engkani mapeddi ulu. Iya. Iya bannaro tanu, Bu, ah. Maka engka tu salisapa makanja, ya suroanga ngaja nana iyaro pole Surabaya, maka gogoro'na rampa-rampa. Iya. Ya tomi je ko malleppa ite napake. Iya napura malleppa te naleppi ni napabbiring. Nasa malleppa pasi te upake. Mudapi ka? Ako mate ko. Maderri tia makkunrai, Pak, upodang aja na mappasipulung ulawa mega ladde. Alena dena nelli, dena nelli apa anu dena. Pokokna mega gaga na iritti pakkanrenna, pokokna bale biccu mani nelli. Mage memmelli ulaweng, sipulung ulawenna mate, bene monri pake. Iya, masa gi ade nak baine lakkai tako mate. Tuoki lagi memang baine apalagi ko mate. Aja. Iya. Iya ko de tamateppa, Bu, rewaki matu patudang-tudangi. Tapatudangi okki olota nappa tatanai makkeda, "Pak, kira-kira mabbaineki ko mate ka?" Palinga jawabanna makkedami, "Taro mirita." Iya. Iya mitu jawabanna. Iya. Kadangkala kan begitu, Pak. Maderri ka tu iya, Pak, mannawa-nawa sipali. Makkeda tanawa-nawai gare. Manessa moga engka boko tamawari salai itaro. Iya ko waramparatta ireke kan degaga yappunnai pa. Nappai amanah. Bainewe kan amanah. Anak istri itu kan amanah semua. Harta itu amanah. Makanya itu warisan, iya ko mateki teppa makkeda warisan. Karena sebab tania dipunna. Tapi kapan kita punya? Narekko tassidekkangi. Seperti ini, ini sudah milik kita mutlak. Dena mungkin nala anakna Pak Haji ya gagawe. Tidak mungkin. Tidak ada orang yang bisa mengambilnya. Ini hak mutlaknya Pak Haji Husain. Tidak ada yang bisa mengambil. Beliau meninggal, dia akan dapatkan terus pahalanya mengalir. Tapi iya ko de, coba, engka moga wija-wija mulle mingerangi untuk massidekkang. Belum tentu, Pak. Makkeda to matoatta riolo ko wija-wijammu murennuang buta ciwaliko. Iya ko tauleangnge murennuang buta rapako. Tissamo maknana, tissamo maknana. Itu bicara ogi. Iya ko wija-wijammu murennuang buta ciwaliko. Bettuangenna aga? Iya ko anakmu murennuang, namo de nassumbangako tette engka pahala mulolongeng narekko massumbang. Nasaba engka yaseng syafaat pahala, siwali pahalana engka mulolongeng. Nasaba engka yaseng syafaat, iyanaro yaseng buta ciwali. Bettuangenna namo alena mi massempajang, alena mangaji, alena massumbang untuk alena, degaga naniakang untuk tomatoanna, tette engka nalolongeng tomatoae, nasaba syafaat pahala asenna, iyanaro yaseng buta ciwali, siwali engka itaroangekko. Tapi iya ko tauleangnge, iyana de naniakangi lokko riko aja mutajeng. Degaga. Itu maknanya. Nah, iya ko bali bolata melo rennuang, ai. Iya kene tissengi Pak Bu maga sijanna nallupai kita ko to mate, na degaga tau tajampang. Degaga. Biasa te Pak ko mate 40 ni essona ge po, we 40 ni pe essona matena ya. Nappa mo sedding karena kita tidak pernah pikirkan. Maga sijakna te nallupaiki. Makanya waramparatta aja lalo. De tu gaga tappunnai. Tau lagi jami makkeda nengngerang anakku, ih, belum tentu. Tuoki lagi kiri lo Juppandang massikola iya mena talipoko cappu idina. Iya. Iya, aga na talipongi, "Mak, habis uangku. Mak, bisakah saya ambil uang? Mak, bisakah dikirimkan?" Ya ko takirim ni die, ma SMS mani itu sampai mi kirimanta. Engka ga nengka na talipo kada, "Mak, madisi-disi moki ga tu purani ga manre, maga tu?" De nengka. Manessa tuki apalagi ko to mate. Iya. Yang kedua, upasangi. Yaki ga makkeda anakku lo siarai kiburu'ku ko mate ka. Ndak usah anak, idi mi utanai. Akkasiaga tasiarai kiburu'na tomatoatta dalam 1 tahun. Akkadua, idi lagi mappahangngi agama, tuli lao mopa mappangajian, lao mangkalinga carama, massempajang. Akkadua mi siarai kiburu'na tomatoae. Maga pa wija-wijatta de'e pa napahang. Tarennuang aga kira-kira. Sapuri palaki. Maka Pak Haji paham betul bagaimana harta itu bisa kita dapatkan sampai yaumil qiyamah. Makanya wakaf itu sangat istimewa, Pak Bu. Itu luar biasa. Ini tu ampai passidakkai matingka-tingka. Ya ko passidakka kaminang mariawa nasa Nabi, de metto gaga kana. Passidakka dosa mi lolonga kega. Iya lengngi te nappa inoko. De gangka napa? Saya dulu tanyakan ke mursyid tarikah. Wah, napassidakka jero e, naseddena. Tujuanna passidakkai dua mi. Aga? Yang pertama menggembirakan orang, yang kedua menyambung silaturahmi. Na iya ko iya dua e de nasisumpung e, de tona senna tau e, berarti dega gunana passidakkamu. Na iya ku yalengngi te nappa inoko, masussai. Pura inoko, de tona tu narewa. Berarti ipeddiri atinna memutus silaturahmi. Jaji dega gunana passidakka. Lebbi remmui passidakka riya e, naiya passidakka mannoko e. Makanya upasangi ko massidakkaki aja lalo nakiru bangitta. Eke, kan makko tu. Manoko, manoko, mandenni saddana nasang alena padahal maka raja sadda. Tulia manoko, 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 manoko. Weh. Jangan. Yang kedua, sedekah riya. Engka lalenna makkeappala sedekah riya, tapi tania passidekkana. Aga naseng Nabitta, "Eh Puang, talengngi kasi appalang tau engkae porio rennui ummakku atammu." Jadi, iyako yalengngi tauwe agaga, nariyaki, tapi marioi to yalengnge, maka lolongengngi appalang, tapi tania pahala sedekah, pahalanya menggembirakan hatinya orang. Iya nappunnai Pak Haji, dia bangun pondok ini dengan megah seperti ini, nappai irita masennani pappeneddingnge, namo de gaga napigau tauwe konite uko namasenna pappeneddingnge, itu sudah pahala. Karena Nabi mengatakan, "Berikan pahala kepada umatku yang menggembirakan." Nasennangi tauwe. Tapi aja tasalah paham, ah. Dena nyamananna. Itu dalam kebaikan. Weh, sijanna sitengnga. Iya, sitengngana di 11. Seko di robo di. Ah. Tambai pi cedde. Iya, 5 menne. 5 menne. Makanya saya wasiatkan, iya ko iyaro passidekkai namasennang mo atinna tauwe, insya Allah engka talolongeng, walaupun bukan pahala sedekahnya, tapi pahala menggembirakan. Tapi engka parilawanna Nabitta, eh Puang, iyaro mattarima passidekkai, alena millau doang, aja na tau massidekkai. Ternyata magai, iya ko tau massidekkai boleh jadi ria, tapi iya tau mattarima passidekka tidak pernah ria, maka boleh jadi doanya diterima karena dia tidak ria. Itu caranya Rasulullah menyelamatkan kita. Kemudian, aga pinillau Nabitta, sedekah yang di atasnya adalah sedekah ikhlas. Iyaro ikhlasnya tellung rupa. Nomor siddi yasengnge ikhlas, tauwe isuro lo malai. Engka tau millau sumbangan, talengngi goncing onro dita. Jangankan idi, Pak Ustaz lagi monri makkeda cappuri. Iya. Kenapa? Iya ko engka tau massidekka, alenami mabberengngi goncing onro dina, tau massidekkae malangngi alena, maka itulah yang dimaksud, iya ko engka atakku malengnga, de nabilangengnga nalengnga, de to bilangengngi uparewakengngi. Tapi marejjing-rejjing. Apa iyaro kali-kalitta nakkeda iya ko nala maneng. Kalau tidak bisa pakai yang kedua, tapamessengngi dita ko kantotta, di 100, di 50, di 20, di 10 sebbu, iya ko lalui celengengngi, angka pejjengngi. Jangan lihat uang berapa. Tapatama ko celengengngi, iyana tiasa makkeda tidak mengetahui berapa yang dia sedekahkan. Itu rahasia itu. Iya miko siselle menre getta di 100 soro pe matama, makunru iya tu. Iya. Sappai kaminang madenni. Tapi ada di atasnya. Ah, iya na pokok. Tidak ada lagi di atasnya. Rasulullah mengatakan, nanti di yaumil akhir ada umatku yang tidak ke mahsyar. Jadi makanya Nabi itu dalam, saya dulu ndak berani ceramahkan hadis ini. Tapi setelah ikut pengajiannya Gurutta Rois Surya PCNU Kabupaten Sidrap, saya bilang, ini hadis saya pernah nggak pelajari di tarekat. Cuma dulu ndak berani sampaikan. Saya cari di kitab hadis, temukan di kitab ensiklopedia hadis Nabi. Dan memang itu hadis sahih, Pak. Aga nasa Nabitta, engka ummakku matu ko suri monri, de nalao padang mahsyar. Nappai mallaleng lao padang mahsyar, naisuro malaika'e lao jempui, dibawa ke ila rafiqil a'la, dari rafiqil a'la dia masuk ke dalam surga. Eppa onro de nalaoi. De nalao padang mahsyar, tidak melewati titian siratal mustaqim, de nipalete. Iyanatu naseng pattarekae makkeda iyamitu mulete ko meko lete, ko cia ko lete engka lalenna. Ini yang dimaksud. Yang ketiga, tidak akan ditimbang amalnya. De nitimbang amalanna. De nantri okko padang mahsyar. Nasaba nappai mallaleng dijemput. Bahkan dalam hadis itu disebutkan, makkutana te makkeda fulan bin fulan, kegi lo yanunna, nangka moki siba mallaleng. Makkeda malaikat aja musappai. Izin Allah, dia dijemput, dibawa ke ila rafiqil a'la. Nanti dia di situ masuk ke dalam surga. Jaji engka tu tau de nalete, Pak. Niga iyaro naseng Nabitta? Di antara umatku dan hamba Allah yang bersedekah, dia tidak mengetahui siapa yang disedekahi. Dan yang disedekahi tidak tahu siapa yang mensedekahi. Iya. Tau massidekkai de nissengngi makkeda niga nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Iya wettunna Nabitta siba sahaba'e, tette duapi wenni nalai dina, nalokko lalengnge tettui, lalengnge tettong, berdiri. Iya nengka tau lalo nabere sellengngi, nabali bere sellenna, nalenni di, dia tidak lihat wajahnya, tidak tahu siapa orangnya. Begitu dulu. Tapi di makkokko aja mo. Carana paling mudah sekarang ke Pak Haji. Sampaikan. Manesseng ke nomor telepon pengurusnya ini Zamzam Center. Tatalipongi, tabe Pak Ustaz, engka ga anak yatim piatu ko tu, anak yatim atau fakir miskin makkapala? Ko engka, tabe millau tulungnga siaga pakkamajana siuleng. Ya ko makkeda misalnya 1 juta atau 700.000, tabe Pak Ustaz, iya petransferkangngi tapi millau tulungnga, aja na tapodangnga asenna, aja to tapasiruntu ka itu nanae, aja to naolokko tu. Orang yang bersedekah tidak pernah tahu siapa orangnya. Dan yang disedekahi, iyaro nanae de to nissengngi makkeda niga jero tau bantuka. Iyanaro namassu Nabitta, tau massidekkai de nissengngi niga isidekkaiwi, tau isidekkai de to nissengngi niga sidekkaiwi. Apa iya ko langsungi taleng, siruntuki talengngi, apa yang terjadi? Madeceng iyaro nanae aga ipau. We, alhamdulillah. Barakka'na passidekkaku, madecengi ana'na tau. Atau makkedaki, we, iya moro besa bantu, iya moro nassabari. Atau iyaro nanae mappakere-kerengi, aga ipau, lo benjo nanana de to managa terima kasihna. Itu kere. De atu muita deceng kini tania iya. Itu kere. Ketika mengetahui. Tapi narekko de nirisseng makkeda niga, siduppaki okko pallawangengnge, de nengka nirisseng makkeda iya besa bantu iya nanae, de to nisseng iya nanae makkeda iya besa bantuka, itulah yang disebut dengan sedekah rahasia. Iyanatu tau naseng Nabitta, de nallala lao padang mahsyar, karena dia dibawa ke ila rafiqil a'la, nappa ipatama suruga. Yo poko molli anak yatim, nappa nalengang pello nabageangengi nappa isoting, ibalender mopa iyatu. De na langsung. Tappa ngala-ngala mopa. Cari satu. Namo siddimi, namo baineta de to nisseng. Hanya kita yang tahu. Tapi engka fungsinna, Pak. Selain itu di hari kemudian, okko lino wedding yala. Iya ko engka masalata, engka agaga toloi, na de na gaga solusinna. Tapalenga wali paletta, tapodanni Puang Allah Taala. Eh Puang, engka passidekkaku makkohe. Iyana passidekka rahasiaku, idi mitu naiya Puang missengngi. Willauwi Puang barakka'na iye, tapaleppeka pole ko masalaewe. Iyana riaseng bertawassul dengan amal soleh. Iya ko engka tau makkeda mustahil, de na mustahil, Pak. Iya ko iya tu tanpa nama 10.000 karena ada 50.000, ih, tappa ngala-ngala maneng mopa. Tapi iya ko tulle bettu iya rahasiae, taruntu to tu aga rahasiana. Itu yang istimewa, Pak. Saya alhamdulillah, ini bukan riya tapi tahaddus bin nikmah. Beberapa kali, Pak, bahkan saya sudah mengatakan mustahil. 3 minggu, 4 minggu yang lalu. Saya sempat karena orang yang nguruskan tiket, dan itu sudah dia beli 1 bulan, 2 bulan yang lalu, tapi ada pemberitahuan pembatalan penerbangan masuk ke emailnya, tapi dia tidak buka. Engka na ko bandara, engka ni tiket, fotokopi nalulu, aku tanile, akan sene, di format tiket itu saya sudah pegang, tapi melapor tidak ada penerbangan. Maka de gaga, Pak Ustaz. De, itu sudah dibatalkan dari 1 bulan lalu, kata Muhammad. Wite na de na gaga pesawat. Saya itu mengatakan, ai, saya telepon panitianya, weh, tidak ada, ternyata ini tiket dibatalkan. Baru dia lihat, waduh, mohon maaf, Pak Ustaz. Jadi, saya bilang, saya di bandara. Maka dia dampa-dampa ni Pak Ustaz, sattaja ni, baja pi telluttu, taro ni batalkan iyaro tellu acara. Mattelpon macet ni batal. Alhamdulillah, saya duduk itu. Makkedaka, iya ko makkuani ni pake paddoangengngi. Ciani temmakko. Saya duduk berdoa itu di kursi bandara. Duduk berdoa hanya memohon, "Ya Rabb, niatna te madeceng, niatku juga ada baik. Ya pe ko engka masalah, jame mata pajoka kapo. Tapi willauwi, karena semua undangannya orang sudah beredar. Ini tiga acara, masiri kasi ko de ujokka. Bukakan saya jalan." Saya balik melihat tempat informasi, ada satu di situ tertulis delay operasional. Makkedaka pesawat masolang ini. Mestinya dia berangkat jam 9 pagi, jam 12 belum berangkat. Saya pergi melapor karena dia mau ke Balikpapan. Nah, saya mau ke Balikpapan. Makkeda, kalau ka malapor, de, bisa ke saya naik ke situ? Nah, bilang, "Tidak bisa, Pak, sudah di-print out. Itu karena pesawatnya rusak." Saya bilang, "Pasti kamu palalang, anak guru mi." Saya berdoa mudah-mudahan ada jalan. Ada satu orang saya telepon, aga nasang, "Tamabanni jo, Pak Ustaz. Nanti saya bicara di dalam. Saya bisa terbang, Pak, tanpa pakai tiket." Dan sampai di Balikpapan, iya matoro pesawat ola lao Barau. Saya tiba di Barau pas sudah Isya, dari pesawat, iya boparo wajujuku pole pesawat, upake lettu maccarama. Itu. Saya mengatakan, tidak ada orang percaya bahwa bisa berangkat. Karena memang itu hanya pesawat rusak. Padahal iyaro pesawat itu sekedar masolang. Karena pas saya masuk, langsung disuruh penumpang naik. Jadi memang saya mengatakan, kadang sesuatu yang kita hadapi itu butuh sesuatu hal yang kuat untuk kita berdoa. Iya ko iya mitu sumbangan malangsung pa makkeda guru tai tappangala-ngala. Aja na iyaro nolai tauwe mola, ko meko masija. Iya de nulle te molai mola. Ah, iyanaro. Makanya makkedaka, meki ka tama suruga, masagena lalang ya tola tama suruga. Iya ko meloki tellu mo bawang. Nomoro siddi, tawalai tau mappeja lokko ridi dengan kebaikan. Walai tau mappeja lokko ridi dengan kebaikan. Ya ko engka tau masekke, abessaki. Ko engka tau paujaki, tilodongi salama. Tullemo. Yang kedua, otoki massempajang ri wettu mamma-namana tinrona tauwe. Itu salat tahajud. Namo dua rakami. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinreng aja tapodangi. Iya. Bali bolata maccicil motoro, idi paleppai. Insyaallah. Tullemo. De nullei, marejjing memang. Makanya ko meki masija iyaro tola, nasaba 1000 tau dalle ko engka ciddi. Itulah kata Nabi, kau tidak antri masuk surga, yadkhuluna jannata salam. Iya. Tasappa iyaro. De tulle, saya kira inilah yang sempat saya sampaikan, mudah-mudahan napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Iya ko degaga cara mako tulle mala mappamula pamulanna lettu cappa'na, iya banna takkatenni massae. Iya ko massempajangi, aja naleppa okko Allahu Akbar pertama, takbiratul ihram. Yang kedua, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, aja naleppa. Yang ketiga, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Yang keempat, ketika mengatakan, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu," tapahadiri i nabitta nappa tabere selleng. Iya ko de to naleppa ko eppa, insyaallah. Iya ko mabbere sellengngi lao atau, tasambung memenni lokko sempajang melo e tajama matu. Iya ko massempajang issaki, sambung memenni lokko subue. Iya ko massempajang subuki, sambung memenni lokko loroe. Makanya makkeda pattarekae, iyatu bere sellengnge tania pattutu, tapi pappasisumpung nappa mulappessang. Makanya natiasa sempajang teppettu. Jadi iya ko mapada matu massempajang issaki onna to, suju paccappurenna, niakang memenni massempajang subuh. Kenapa minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa? Padahal Nabi ke Madinah, ke Bukit Tursina, magi na dua mi najello, napasangi. Iya ko meko jokka sempajang, masigi monri mappammula, kenro ko lettu matu. Makana pada iya, Pak, pada idi, me okkoki waga senna, Barru, melo lo Sidrap, massempajang issaki okko Barru e, suju paccappurengi, niakang memenni massempajang subuh okko Sidrap. Ketika melakukan perjalanan, tiba-tiba kecelakaan okko Pare-Pare tamate. Aga naseng malaikat, Puang Allah Ta'ala natanai malaikat, "Kenroi pole atakku, dan dia mau ke mana?" Makkeda malaikat, "Polei Barru massempajang okko Masjid Samsam, melo i lao Sidrap massempajang subuh." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Sempajang nasalai, sempajang nangujui, aja muparessai, ise suruga iyatu." Iyanatu naseng tau panritae, "Mate isantangi ka ko mate." Tasisumpungi matteru. Pak, mega tu toko melo ijokka naseng kenroki leppa manre matu, anre mi naurusu. Manang ka tau jokka, anre naurusu. Aja dari salat ke salat. Itulah hikmahnya kenapa minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Okkoki maiya meki lo Juppandang, niakang memenni massempajang issa koro, sempajang subuh. Okkoki Juppandang melo terbang lo ke Papua, niakang